El puñetazo me pilló desprevenido. Directo en la boca del estómago. Y el mundo se volvió un remolino de tierra y risas ahogadas. «Maricón», gritó José Luis. Su voz resonando en el patio del colegio como un trueno en la Sierra Nevada. Mientras sus amigos formaban un círculo que me aplastaba contra el muro de adobe. Caí de rodillas. El sabor metálico de la sangre en la lengua. Y en ese instante juré que si sobrevivía a Granada, la dejaría atrás para siempre. No era la primera vez. Desde que tenía 13 años. En aquel instituto polvoriento del barrio del Albaicín. José Luis había sido mi sombra oscura. Mi verdugo personal. Yo. Luis. El chico flaco con el pelo negro revuelto y los ojos demasiado grandes para mi cara. Había cometido el pecado imperdonable, ser yo mismo. En una ciudad donde las fiestas de la Virgen de las Angustias llenaban las calles de procesiones y rezos. Donde los abuelos contaban historias de la Reconquista como si aún olieran a humo de hogueras. Ser gay era como llevar una cruz invisible que te quemaba la piel. Y José Luis. Con su mandíbula cuadrada. Sus ojos verdes como los olivos de la Vega granadina y esa arrogancia de torero novato. Era el inquisidor. Todo empezó en el curso de historia. En una clase sobre los moriscos expulsados. El profesor. Un viejo con bigote como el de Franco. Nos hizo leer un poema de Lorca. Verde que te quiero verde. Recité yo. Con esa voz que siempre sonaba un poco demasiado suave. Un poco demasiado soñadora. La clase estalló en carcajadas. José Luis. Sentado 2 filas atrás. Me lanzó una bola de papel que aterrizó en mi nuca. Poeta marica. Murmuró. Y el mote se pegó como la hiedra a las paredes de la catedral. Al día siguiente. En el recreo. Me esperaban con una patada en las espinillas. Corre. Flamenco. Bromeaban. Recordando las persecuciones de la Inquisición que tanto les gustaba romantizar en las ferias de abril. Mi madre. Una viuda que trabajaba de camarera en un bar de tapas cerca de la Plaza Nueva. No entendía nada. Hijo. ¿Por qué no juegas al fútbol como los otros chicos? Me decía mientras me curaba los moratones con aceite de oliva y rezos a la Virgen. Mi padre había muerto en un accidente de tractor cuando yo tenía 5 años. Dejando un hueco que el barrio llenaba con chismes, pobre Carmen. Con ese hijo tan delicado. Delicado. Esa era la palabra que usaban para no decir afeminado. Yo amaba los libros de García Lorca. Las tardes paseando por el Sacromonte con mi cuaderno de dibujos. Soñando con escapar a Madrid o Barcelona. Donde decían que los hombres como yo podían respirar sin que les escupieran en la cara. Pero José Luis. Dios. José Luis era el centro de mi universo roto. Hijo de un ganadero de las Alpujarras. Con ese acento andaluz arrastrado que hacía que cada insulto sonara como una copla flamenca. Era el capitán del equipo de baloncesto. El que lideraba las escapadas a la Chana para fumar a escondidas. El que besaba a las chicas del instituto detrás del muro del Carmen de los Mártires. Y yo lo odiaba tanto como lo admiraba. En las noches de insomnio. Tumbado en mi cama con vistas a las luces titilantes de la Alhambra. Imaginaba que bajo esa fachada de macho granadino latía un corazón como el mío, confundido. Aterrorizado. Anhelando algo que no se atrevía a nombrar. Una tarde de otoño. Bajo la lluvia que convertía las calles empedradas en ríos de barro.
Todo escaló. Habíamos tenido una discusión en el pasillo por un trabajo en grupo sobre la guerra civil. Yo defendía a los republicanos. Él a los nacionales. Como su abuelo que presumía de haber fusilado rojos. Traidores como tú merecen lo mismo. Me espetó. Y antes de que pudiera responder, me empujó contra los casilleros. Sus manos en mi pecho. Fuertes como las raíces de un olivo centenario. Me inmovilizaron. Nuestros rostros a centímetros, su aliento a chicle de fresa y tabaco rubio. Mis ojos clavados en los suyos. Buscando. ¿Qué? ¿Piedad? ¿Deseo? El pasillo se vació. Y por un segundo eterno. El mundo se detuvo. Luego. Su rodilla en mi entrepierna. Y el dolor me dobló como un junco. Corrí a casa. Sollozando bajo el paraguas roto de mi madre. Esa noche. Escribí en mi diario, José Luis. ¿Por qué me odias tanto? ¿O es que me odias porque te pareces a mí? Quemé las páginas al día siguiente. Aterrorizado de que alguien las leyera. Al año siguiente. Cuando cumplí 16. Intenté el suicidio. Una botella de pastillas para el dolor de mi madre. Tragadas en el baño con azulejos verdes como los de una mezquita. Me encontraron a tiempo. Y el escándalo corrió por el barrio como un incendio en La Vega. El hijo de Carmen se quiso matar por ser maricón. Susurraban en la cola del mercado. Mi madre me llevó a un cura de la parroquia de San Salvador, que me dijo que era un demonio y que rezara el rosario hasta sangrar las rodillas. Escapé de Granada a los 18. Con una beca para estudiar arquitectura en Sevilla. La ciudad del Guadalquivir me pareció un paraíso, bares con duende flamenco. Chicos con ojos almendrados que me miraban sin juzgar. Allí. Por primera vez. Besé a un hombre. Se llamaba Miguel. Un estudiante de Bellas Artes. Y su boca sabía a vino de Jerez y libertad. Pero incluso en Sevilla. La sombra de José Luis me perseguía en sueños. Soñaba que me encontraba en la plaza de Beiber-Rambla. Bajo la lluvia de abril. Y él me tendía la mano no para golpear, sino para bailar una rumba gitana conmigo. Despertaba empapado en sudor. Con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Años pasaron. Me gradué. Trabajé en un estudio de diseño en Madrid, donde la movida aún resonaba en las paredes. Diseñé edificios que se erguían como sueños modernistas. Pero el vacío persistía. Volví a Granada a los 28. No por nostalgia, sino por mi madre, que enfermaba de cáncer. El barrio del Albaicín seguía igual, calles estrechas como venas. Olor a jazmín y a pan recién horneado. El eco de guitarras en las cuevas del Sacromonte. Monté mi propio estudio en una casa morisca rehabilitada cerca de la Carrera del Darro, especializándome en restauraciones de patrimonio. Luis el arquitecto. Me llamaban ahora. Con respeto. Había enterrado al chico frágil bajo capas de éxito y terapia. Pero las cicatrices latían cuando oía un acento granadino demasiado familiar. Y entonces, en una feria de negocios en el Palacio de Congresos, lo vi. José Luis. De pie frente a un stand de inmobiliarias. Con un traje que le quedaba como un guante. El pelo corto salpicado de canas prematuras. Riendo con un cliente. Nuestros ojos se cruzaron,
Y el tiempo se fracturó como un azulejo nazarí. Él palideció. Yo me quedé helado. —¿Luis? —murmuró, extendiendo la mano. La estreché, sintiendo el pulso de su vida en mis dedos. Sí. Soy yo. El maricón que sobrevivió. Hablamos poco esa noche. Pero al día siguiente me llamó. Quería asociarse conmigo. Su empresa de desarrollos turísticos estaba en quiebra por la crisis. Y necesitaba un arquitecto para un proyecto en las Alpujarras, un hotel eco-friendly en un pueblo olvidado. Podemos hacer algo grande juntos, dijo. Su voz ronca por el teléfono. Reí. Amargo. ¿Juntos? Después de todo. Hubo un silencio. Largo como una procesión de silencio en Viernes Santo. He cambiado. Luis. Déjame demostrártelo. Acepté. No por él, sino por el dinero. O eso me dije. Nuestras reuniones empezaron tensas, yo en mi oficina con vistas al río Genil. Él llegando en su todoterreno polvoriento. Oliendo a cuero y a tierra de olivar. Hablábamos de planos. De presupuestos. Pero el aire crujía con lo no dicho. Una noche, trabajando hasta tarde, abrió una botella de manzanilla de Sanlúcar. Lo siento. Soltó de repente, mirando el mapa de las Alpujarras en la pared. ¿Por qué lo hacías? Se pasó la mano por la cara. Como si quisiera borrar los años. ¿Miedo? Mi padre me pegaba si me veía mirando a los chicos en la ducha del equipo. Tú. Tú eras todo lo que yo no podía ser. El mundo se inclinó. José Luis. Gay. El matón. El verdugo. Escondiendo el mismo secreto que me había costado la infancia. Bebí un sorbo. El vino quemándome la garganta. ¿Y ahora? Me miró. Ojos verdes nublados. Ahora quiero arreglarlo. ¿Contigo? No lo creí. No del todo. Pero esa noche, cuando me rozó la mano al pasar los planos, no la retiré. El deseo, enterrado bajo capas de odio, brotó como una fuente en el Generalife. Nos besamos en mi oficina. Torpes. Urgentes. Con el sabor de la traición en la lengua. Sus labios eran suaves. Contradictorios con la fuerza de sus brazos que me rodeaban. Perdóname. Susurró contra mi cuello. Y por un instante. En la oscuridad de Granada. Lo hice. Pero los secretos tienen raíces profundas. Como los cipreses del cementerio de San José. Al día siguiente. Encontré en su cartera una foto vieja, él. Yo. En el colegio. Con una flecha roja apuntando a mi cabeza y la palabra muerto garabateada. Era arrepentimiento. ¿O algo peor? El proyecto avanzaba. Pero la duda me carcomía. ¿Era esto redención? ¿O solo otra forma de control? Las semanas siguientes fueron un torbellino de planos y pasiones ocultas. José Luis y yo nos veíamos a diario para el proyecto del hotel en las Alpujarras. Un rincón olvidado de Granada donde las casas blancas se aferraban a las laderas como cabras montesas. Yo diseñaba las suites con arcos moriscos y patios internos llenos de arrayanes.
evocando el esplendor nazarí que tanto amaba. Él se encargaba de los inversores. De esos terratenientes andaluces con acento ceceante y bolsillos llenos de euros de la burbuja inmobiliaria. Esto va a ser legendario, decía, su mano rozando la mía bajo la mesa de reuniones. Un gesto fugaz que me erizaba la piel. Pero el pasado no se borra con un beso. En las noches, solo en mi apartamento del Albaicín, revivía las humillaciones. Recordaba cómo José Luis me había encerrado en el baño del instituto durante horas, con sus amigos cantando coplas obscenas fuera. Sal. Poeta. ¿Qué te cantamos una saeta? O aquella vez en la excursión a la Sierra Nevada, cuando me quitaron la ropa y me dejaron temblando en la nieve, gritando insultos que aún resonaban en mis pesadillas. ¿Cómo podía tocarme ahora con ternura? ¿Como si esas heridas no sangraran? Mi terapeuta en Madrid, una mujer judía con ojos sabios, me había advertido, el perdón no es olvido. Luis. Es elegir no dejar que te definan. ¿Pero cómo elegir cuando cada mirada suya me recordaba al niño que fui? Intenté distanciarme. Esto es solo negocios, le dije una mañana, mientras revisábamos el presupuesto en un café de la plaza de Mariana Pineda. Él se tensó, su mandíbula apretada como la de un toro en la plaza de toros. Negocios con besos. No me mientas. Luis. Siento lo mismo que tú. Y lo sentía. Dios. Como lo sentía. Nuestros encuentros clandestinos eran fuegos fatuos. Un polvo rápido en su coche aparcado en el mirador de San Nicolás. Con la Alhambra de fondo como testigo silencioso, una cena en un restaurante escondido de los baños árabes, donde sus dedos entrelazados con los míos bajo el mantel hablaban más que palabras. Me contaba su vida, el padre alcohólico que lo obligaba a cazar jabalíes en las sierras, la madre sumisa que rezaba por su virilidad. Una vez, a los 15, besé a un primo en una boda en Órgiva. Mi padre lo supo y me rompió 2 costillas. Lágrimas en sus ojos verdes. Y yo, traicionado por mi corazón, ¿lo consolaba? Granada, con su melancolía poética, amplificaba todo. Paseábamos por el paseo de los tristes al anochecer. El darro murmurando secretos bajo los puentes. Y él recitaba versos de Machado, se hace camino al andar. Tú me has hecho el camino, me decía. Y por un momento, creía en la redención. Pero la ciudad chismosa no tardó en oler la sangre. Mi madre, ya en las últimas etapas del cáncer, me confrontó una tarde en su piso lleno de santos y fotos amarillentas. Hijo, ¿ese José Luis es el del colegio? El barrio habla. Dicen que os ven juntos. Mentí. Rojo como un tomate de la huerta. Solo trabajo. Mamá. Ella tosió. Su mano huesuda en la mía. No mientas a tu madre. La Virgen todo lo ve. Sé valiente. Como los mártires. El cáncer se la llevó en una noche de Corpus Christi, cuando las calles se llenaban de alfombras de serrín coloreado. La enterré en el cementerio de San José, bajo un ciprés que olía a jazmín eterno. José Luis vino al funeral, discreto en el fondo de la capilla. Pero su presencia me sostuvo. Esa noche, en la casa vacía,
Me emborraché con Fino de la Sierra y le conté todo, el suicidio fallido. Los rezos forzados. El odio que me había moldeado. Él lloró, abrazándome. Soy un monstruo. No, susurré. Eres un hombre roto. Como yo. El proyecto avanzaba. Contratamos obreros locales. Gitanos del Sacromonte que cantaban mientras martilleaban. José Luis brillaba en las negociaciones. Su carisma andaluz conquistando a los alcaldes y hoteleros. Yo. En cambio. Luchaba con las dudas. Encontré más reliquias de su pasado, en su oficina. Un cajón con cartas de una novia falsa de la universidad. Excusa para tapar sus salidas a bares gays en Málaga. ¿Era todo mentira? Le pregunté una noche. Después de hacer el amor en su ático con vistas a la Sabica. Se incorporó. Sudoroso. Vulnerable. Sí. Para sobrevivir. Pero contigo no miento. Creí en él. O quise creer. Planeamos una escapada a las cuevas del Sacromonte. Un fin de semana para celebrar el cierre de la primera fase. Bailamos flamenco en una zambra. Sus caderas contra las mías al ritmo de las palmas. Y por primera vez. No me importó si nos veían. Te quiero, me dijo al amanecer. En una cama con sábanas de lino crudo. Desde el colegio. Aunque no lo supiera. Pero el pasado es un fantasma con zancadas largas. Una semana después. Recibí una llamada anónima. Cuidado con tu socio. Maricón. No ha cambiado. Colgué. Temblando. ¿Quién? ¿Algún viejo amigo de José Luis? Investigué discretamente, hablé con un excompañero del instituto. Ahora barman en la Plaza Nueva. José sigue siendo el mismo. Usa a la gente. Recuerda cómo te trató, ahora te folla por lástima o por el negocio. Las palabras me clavaron como espinas de un naranjo. Confronté a José Luis en el yacimiento del hotel. Bajo un sol que abrasaba como el de una corrida en agosto. Dime la verdad. ¿Esto es real? ¿O solo un juego? Él palideció. Luego enrojeció de ira. Después de todo. ¿Dudas? Mírate. Siempre la víctima. Sus palabras me golpearon más que cualquier puñetazo antiguo. Sí. Lo soy. Por tu culpa. Grité. Y el eco rebotó en las montañas. ¿Se fue? El todoterreno levantando polvo como una tormenta de arena. Días de silencio. El proyecto se estancó, los obreros murmuraban. Yo me hundí en el trabajo. Diseñando jardines que ocultaban ruinas. Como mi corazón. Una noche. Solo en el mirador de San Nicolás. Con la Alhambra iluminada como un sueño inalcanzable. Lloré por el niño que fui y el hombre que era. ¿Podía amar a mi verdugo? ¿O el amor era solo otra forma de sumisión? Entonces llegó la carta. Anónima. En mi buzón, fotos nuestras besándonos. Con flechas rojas y la palabra escándalo. Alguien nos vigilaba. Pánico. Llamé a José Luis. Tenemos que hablar. Ahora. Se presentó en mi puerta. Ojeras profundas.
Una botella en la mano. No fui yo. ¿Juró? Nos abrazamos. Temblando. Esa noche. Entre confesiones y caricias. Planeamos huir del chantaje. Pero en el fondo. Sabía que Granada no suelta fácil sus secretos. El chantaje nos unió en una danza precaria. Como los equilibristas en las fiestas de la Cruz. José Luis contrató a un detective privado. Un viejo guardia civil jubilado de Motril con bigote como el de Unamuno y olfato para los chismes. Alguien del pasado. Gruñó el hombre después de una semana. Un ex socio resentido. Quizás. Pero yo sospechaba más profundo, un amigo de José Luis. Celoso de su debilidad. O peor. El mismo. ¿Probando mi lealtad? Mientras. El hotel en las Alpujarras cobraba vida. Las vigas de madera de cedro olían a sierra fresca. Los mosaicos azules evocaban los baños del hammam. Invertimos todo, mis ahorros de Madrid. Sus préstamos familiares. Esto es nuestro legado. Decía él. Su mano en mi cintura mientras supervisábamos la piscina infinita con vistas al Mulhacén. Yo asentía. Pero el miedo me roía. Granada. Con su red de callejones y murmullos. Era un laberinto donde los secretos fermentaban como el mosto en las bodegas de La Vega. Nuestra relación se profundizó en la intimidad robada. Hicimos el amor en la suite piloto. Bajo un techo de estrellas falsas pintadas a mano. Susurrando promesas en andaluz arrastrado. Eres mi Alhambra. Luis. Mi jardín secreto. Yo. Con el corazón en la garganta. Le confesé mis miedos más oscuros, la noche del suicidio. Como había fantaseado con él incluso en el odio. Te odiaba porque te deseaba. Admití. Lágrimas saladas en su pecho. Él me besó los párpados. Y yo te hería porque me aterrorizabas. Eras el espejo que no quería ver. Pero los espejos mienten. Una mañana de niebla en las sierras. Durante una inspección. Encontré el origen del chantaje. En la caja fuerte provisional del yacimiento. Junto a contratos. Había un USB con más fotos, no solo nuestras. Sino de José Luis con otros hombres. De años atrás. En Málaga. En Torremolinos. En garitos gays que yo conocía de oídas. Y una nota, si avanzas con el proyecto. Esto sale a la luz. Tu padre lo sabrá. Su padre. El ganadero intransigente. Aún vivo. Un espectro de bigote blanco y escopeta al hombro. Confrontación inevitable. Lo arrastré a la caseta de obra. El USB en la mano como una granada. ¿Esto qué es? ¿Me usas para tapar tu pasado? Él se derrumbó contra una pila de ladrillos. El rostro ceniciento. No. Es de un ex. Raúl. Me amenazó hace meses. Antes de ti. Quería dinero del proyecto. ¿Mentira? ¿O verdad a medias? Recordé las cartas de la novia falsa. ¿Cuántas vidas había construido sobre arenas movedizas? Me has mentido desde el principio. Grité. La voz rompiéndose como una guitarra flamenca. Él se arrodilló. Literalmente. En el barro. Te amo. Luis.
Por primera vez. Es real. Ayúdame a pararlo. El dilema me partió en dos. Denunciarlo. Y el escándalo hundiría el hotel. Mi reputación en Granada. La memoria de mi madre. O unirme a él. Arriesgando más traiciones. Elegí lo imposible, confrontar a Raúl. Lo encontramos en un bar de carretera cerca de Guadix. Un tipo fornido con tatuajes de cruces y ojos de serpiente. El matón y su putita. Se burló. Cerveza en mano. José Luis se lanzó. Puños volando como en el colegio. Pero yo lo detuve. Háblame. Supliqué. Raúl escupió, José me dejó por el negocio. Pero yo sé su secreto. Borró pruebas. Pero no todas. Paga. O el viejo lo sabe. La negociación fue un infierno. Pagamos la mitad. Con promesas de más. Salimos exhaustos. Pero unidos en la adversidad. Esa noche. En un cortijo alquilado en las Alpujarras. Celebramos la tregua con vino de la zona y cuerpos entrelazados. Somos invencibles. Murmuró él. Su aliento en mi oreja. Y por un momento. Lo fuimos. Caminamos por senderos de laureles. Hablando de futuro, un viaje a Sevilla para la feria. Una casa en el Albaicín con patio propio. Casémonos. Bromeó. Y yo reí. Pero el anillo invisible pesaba. Sin embargo, la traición mayor acechaba. Mi detective descubrió que Raúl no actuaba solo, un inversor del proyecto. Don Antonio. Un empresario de Jaén con lazos en la ultraderecha local. Orquestaba todo. Quería las tierras baratas. Sabotear a José Luis por una vieja deuda. Y José. José lo sabía. Me advirtió. Confesó una noche. Rompiéndose. Me dijo que si no vendía, usaría las fotos. Pensé que podía manejarlo sin ti. El mundo se oscureció. ¿Me pusiste en peligro por dinero? Lágrimas suyas. Mías. Por nosotros. Por salvar el sueño. Furia ciega. Lo eché de mi vida. Del proyecto. Ver. Eres el mismo matón. Él suplicó. Pero cerré la puerta. Días de aislamiento, yo solo en el yacimiento. Gritando órdenes a los obreros mientras el corazón se me astillaba. Granada me consolaba a su manera cruel, una tormenta en la sierra que inundó las obras. Simbolizando mi diluvio interior. Amigos del barrio. Enterados por chismes. Me visitaban con platos de migas y consejos, olvídalo. Hijo. Hay más peces en el genil. Pero el amor es terco como un burro andaluz. José Luis reapareció una semana después. Con papeles en mano, había vendido su parte a don Antonio. Pero envenenado el trato con cláusulas que lo hundían. Perdí todo por ti. Dijo. Magullado. Con moretones de una pelea con su padre. Que lo había repudiado al saber la verdad. El viejo me echó del olivar. Soy libre. ¿Pero roto? Lo abracé. Perdonándolo de nuevo. Porque el odio era más pesado que el amor. Reconstruimos.
Yo dirigí el proyecto solo. Él como consultor anónimo. Nuestra relación se volvió subterránea, besos en las sombras de la Alhambra. Promesas susurradas en la mezquita mayor. Pero el clímax se acercaba. Como el tambor de una saeta en Semana Santa. El clímax estalló en la inauguración del hotel. Una noche de estrellas en las Alpujarras que prometía ser el renacer de nuestras vidas. Habíamos invitado a lo granadino, flamenco en vivo. Jamón de Trevélez cortado en finas lonchas. Vino de la cooperativa de Órgiva fluyendo como el río Chico. La suite principal. Con su terraza infinita mirando al Mulhacén nevado. Estaba reservada para nosotros. Un nido de lujuria y esperanza. Esta noche. Todo cambia. Me dijo José Luis esa tarde. Ajustándome la corbata en el espejo de mi habitación del Albaicín. Sus ojos. Verdes como los prados de la Vega en primavera. Brillaban con una luz que yo no había visto desde la infancia, pura. Vulnerable. Pero Granada guarda traiciones como tesoros nazaríes. Don Antonio apareció en la fiesta. Impecable en su traje de paño. Flanqueado por Raúl y un puñado de periodistas locales comprados. Felicidades. Arquitecto. Brindó. Pero su sonrisa era una daga. Minutos después. En el discurso de apertura. Proyectaron las fotos en la pantalla gigante, nosotros besándonos en el mirador. Él con otros hombres. Títulos sensacionalistas, el escándalo del hotel gay en las Alpujarras. Gritos. ¿Flashes? El flamenco se detuvo como un corazón parado. Los invitados. Terratenientes conservadores y turistas ingleses. Murmuraron horrorizados. ¿Fuera? Degenerados. Gritó un viejo con sombrero cordobés. Caos. José Luis se lanzó al proyector. Derribándolo con un puñetazo que le abrió la mano. Sangre en el suelo de mármol. Pero no mucha. Solo lo suficiente para manchar la alfombra como vino derramado. Yo. Paralizado en el podio. Sentí el mundo colapsar de nuevo, el niño acosado resurgía. Desnudo bajo las luces. ¿Basta? Rugí. Arrebatando el micrófono. Sí. Soy gay. Sí. Amo a este hombre. Y este hotel es para todos, para los que huyen de la intolerancia. Como los moriscos de antaño. Si no lo entendéis. Idos. Granada es más que vuestros prejuicios. Silencio. Luego aplausos dispersos. Algunos se fueron. Otros se quedaron. Curiosos. Don Antonio rió. Pero José Luis lo confrontó, se acabó tu juego. Tengo grabaciones de tus amenazas. La policía espera afuera. El empresario palideció, Raúl huyó como un ladrón en la noche. La fiesta se transformó en vigilia, abrazos de aliados inesperados. Un cantaor gitano improvisando una soleá por el amor prohibido. Pero el verdadero clímax fue privado. En la suite. Con la mano vendada de José Luis goteando yodo. Nos enfrentamos al abismo. ¿Por qué no me lo dijiste todo? Sollocé. Curándolo. Él suspiró. Exhausto. Miedo a perderte. Como en el colegio. Herí antes de ser herido. Confesó el resto, había planeado exponer a don Antonio él mismo. Pero dudó.
temiendo salpicarme. Quería protegerte. Pero te traicioné con mi silencio. Lágrimas mías en su herida. Y yo te traicioné dudando. Somos dos idiotas granadinos. Hicimos el amor esa noche. No con urgencia, sino con la ternura de los supervivientes. Sus cicatrices contra las mías. Cuerpos entrelazados como las celosías de la Alhambra. Casémonos de verdad. Susurró al alba. Con el sol tiñendo la sierra de oro. En una ceremonia civil. Con amigos. Sin secretos. Reí. Besándolo. Sí. Pero primero. Bailemos en la plaza Beiber Rambla. A la vista de todos. Los meses siguientes fueron redención lenta. El escándalo impulsó el hotel, turistas LGBTQ llegaron en manadas. Llamándolo el refugio nazarí. José Luis se sinceró con su familia, el padre. Endurecido por la edad. Envió una carta, hijo. Perdóname. La sangre es más espesa que el orgullo. Murió poco después. Y en el funeral en el olivar. José lloró por el hombre que no fue. Yo lo sostuve. Como él me había sostenido en el mío. Granada nos abrazó a su manera caprichosa. Paseábamos por el Albaicín de la mano. Ignorando miradas, bailábamos en la zambra del Sacromonte. Su cuerpo contra el mío al compás del cajón. Escribí un libro sobre nuestra historia. Anónimo al principio. Que se convirtió en bestseller en ferias del libro de Sevilla y Madrid. De la ceniza a la Rayán. Lo titulé. Evocando los jardines del Generalife. No todo fue rosa. Hubo noches de discusiones. Ecos del pasado, ¿sigues viéndome como el matón? A veces. Pero el amor creció. Profundo como el pozo de los suspiros. Adoptamos un perro mestizo de la perrera de la Chana. Lo llamamos Lorca. Y lo paseábamos por el Darro al atardecer. Un año después. Nos casamos en el Ayuntamiento de Granada. Con vistas a la catedral donde una vez rogué por curarme. Amigos del barrio. Excompañeros del instituto arrepentidos. Un cura progresista que bendijo nuestra unión en privado. Fiesta en el hotel, flamenco. Tapas. Risas que ahogaban los fantasmas. Hoy. Miro a José Luis dormido a mi lado. Su pecho subiendo y bajando como las colinas de la Vega. Hemos salvado el hotel. Expandido a un segundo en el Sacromonte. Yo diseño. Él gestiona. Pero sobre todo. Sanamos. El niño acosado encontró su voz, el matón. Su corazón. En Granada. Ciudad de lágrimas y granadas. Aprendimos que el amor no es ausencia de dolor, sino caminar juntos por sus espinas. Y si el mundo nos odia aún, que lo haga. Somos testigos de que incluso en la sombra de la Inquisición, el amor florece. Verde que te quiero verde.